үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету ұлттық болмысымыздың бір көрінісі. Елбасымыздың рухани жаңғыру мақаласында көрсетілген басым бағыттардың бірін жүзеге асыру мақсатында Шорнақ ауылдық округінде ауыл тұлғаларын жас ұрпаққа дәріптеу бағытында іс-шара болып өтті. Тілеуберген Құдайбергеновтың өмір жолына арналған жиынға Жарылқасын Әзірбергенов те қатысып, өнегелі кісі жайлы пікірін ортаға салды. Шорнақтықтарға ғана емес, Түркістан облысына белгілі азамат кәсіпкер ретінде де таныс. Себебі жиһаз шығаруға арналған цехты дамыта отырып, өңір экономикасының дамуына атсалысып келеді. Еңбек ардагерінің осында ерен еңбектері жоғары бағаланып, Біріккен ұлттар ұйымының құрмет белгісі орденімен, Қазақстан Республикасы президентінің алғыс хатымен, тағысын тағы медальдермен марапатталған. Тілеуберген Құдайбергеновтың өмір жолына арналған жиынға оның әріптестері мен еңбек жолындағы дос-жарандары қатысты. Жиынды ұйымдастырушы әкімдік өкілдері мұндай басқосулардың жас ұрпақтың тәлім-тәрбие мен мәдениеттің қалыптасуына оң ықпал берерне сенімді. Ардақберден, Нұрсұлтан Ескендір, Тұран, Түркістан.